Nyob zoo xyoo tshiab rau txhua leej txhua tus. Hnub no yog lub 12 hlis ntuj vas thib 22, xyoo 2020, yuav ntxeev mus rau 2021 nawb. Es ntawm no yog kuv tus me niam nkauj Ntsuab os. Es hnub no wb yuav xaus dab peb caug no nawb. Hnub no twb yog lub hnub xiab peb lawm os. Es wb twb yuav xaus dab peb caug rau hmo no, es nws daus ib qho nqaij mus rau wb yuav ntov pob ntoos no. Nws daus, no yog nws daus mov na. Cov mov uas nej daus mus ntov pob ntoos, tsis hais xyoo tshiab, tsis hais ua neeb ua yaig es ntov pob ntoos tej ntawd, yus yuav tsum tsis txhob muab cov qub mov na. Yuav tsum muab cov mov tshiab tshiab uas yus ua tau es yeej tsis tau muaj leej twg los daus noj li. Yus yuav tsum muab cov mov tshiab tshiab li ntawd xwb thiaj li zoo na. Cov mov tshiab tshiab no ces txhais tau hais tias yus tsis tau muab daus noj li, tsis tau muab twg daus noj li, no ces yog mov tshiab. Ho yog cov uas twb muaj neeg muab daus noj lawm no ces tseem kub kub los peb txhais tau tias yog mov qub no na. Mov tshiab mas yog tsis txhob txawm muaj leej twg daus li, yus daus thawj taig yog taig coj mus rau rau hauv yuav ntov pob ntoos ntag no ces taig ntawd thiaj hu tau hais tias yog mov tshiab no na. Ces nws no yog nws nqa ob lub tais thiab ib co diav los tso rau hauv ntawd. Ntawm no ces nws ho nqa uas ib co ntawv ci coj los lo rau lub lauj kaub. Ib pliag wb yuav hlawv ntawv rau tej laus no na. Mas yuav tsum muab ib daim txiag ntoo pua hauv kom txhob kub kub, mas thiaj li, thiab mus nqa ib qho dej coj los tso rau hauv kom cov dej nyob rau hauv qab es kom dej txhob kub taus rau lub lauj kaub mus kub rau daim ntoo hauv na. Ces koj mam muab ntawv ci lo ib txheej rau, ces koj mam hlawv ntawv ces nws thiaj li tsis kub, lub lauj kaub thiaj tsis kub kub heev thiab lub lauj kaub thiaj tsis kub na. Tso ntawv ci rau kom zoo zoo rau tag ces tshuav lub hau thiab ces muab lub hau coj los lo ntawv ci rau npaj tseg faj seeb hais tias tsam ib chim nws lam cig loj ces yus tau muab lub hau no khwb no na. Lub hau no mas tsuas lam muab lo, tsam muab lo faj seeb tseg xwb, yeej tsis siv na lub hau no. Yuav siv thiab los yog yeej yog siv until nws muaj ntsis cig loj ces koj muab lub hau npog rau es koj tseg me me xwb ces nws kuj cig yau yau lawm xwb thiab. Ho yog hais tias nws cig me me, koj tso me me nws cig me me xwb ces koj yeej tsis tas siv lub hau li na. Ces qhov ntawm no ces yog ua ntej uas koj yuav los mus ntov pob ntoos los puas yuav los mus laig dab peb caug lawm na qhov no. Ces ua ntej koj yuav los mus ntawd no ces koj mus hlawv li cuaj tug xyab na, cuaj tug xyab. Ces koj muab hlawv tau los txog ces koj los kom ze rau ntawm lub thaj peb caug uas lub thaj uas xwm kab ntawd. Ces koj los mus txhos caug los sis yog koj tsis txhos caug los koj sawv xwb los tau. Tiam sis mas zoo dua koj txhos caug na, koj muab tus xyab tig rov tav ces koj muab tus xyab yom rau ntawm lub thaj kom ze rau ntawm lub thaj no ces koj hais no, Os, Xwm Kab los Yej Txhiaj Meej pem xeeb dab roog nrab hluas sawv daws os. Os, kuv niam thiab txiv Tuam thiab txiv Yeeb. Os, hnub no kuv noj tsiab peb caug hmo ntuj tuaj hnub xiab peb. Os, kuv yuav npwm yuav laig nej, os, los noj los haus na. Nej los noj los haus nej yuav nqa kauv tooj kauv hlau los roos kuv ib tse 20 leej, kom tsis ntsib mob ntsib ntsaj ntsib xaiv ntsib lus. Os, kuv ua tub ua kiv ncig qab ntuj rau hauv ntuj ua tau noj tau haus thiaj yuav npwm yuav laig nej os. No ces koj hais li no xwb ces koj muab uas peb tug xyab no coj mus txhos rau hauv plawv tag ces koj muab peb tug coj mus txhos rau sab xis, ces koj muab peb tug coj mus txhos rau sab laug. Ces koj txhos tag li no ces koj mam li tig los mus ces koj los rau nram uas lub rooj mov uas koj yuav ntauv pob ntoos ntawd, ces koj mam los zaum rau ntawd ces koj mam los ntauv pob ntoos na. Mas peb cov Hmoob mas peb ua li ntawd, peb tsev Hmoob no mas peb ua li ntawd na. Lub flash tsis cig lawm, pom kev hlo. Ces koj muab uas rab diav no los mus hais ib qho mov, ces koj de ib qho nqaij los rau hauv rab diav, ces koj muab rab diav coj mus ntse ib qho kua. Ces peb cov Hmoob no mas peb hais li no xwb na. Os, pog yawg, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv noj tsiab peb caug hmo ntuj tuam hnub xiab peb ces kuv yuav xub npwm xub laig koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus, nom ces nti mov haus nti ntsam, nti plaub nti ntug, nti xaiv nti lus, nti khawv yeej khawv ywg, nti khawv txiv khawv kuv, nti nag nti qab, nti su tag su ntshab, rau nraum toj nraum pem ces kuv ua tub ua kiv ncig qab ntuj rau ntuj ua tau nom tau haus ces kuv yuav xub npwm xub laig koj los nrog nom los nrog haus. No ces koj muab rab diav tso rau hauv no xwb. Ces koj laig tus tauj pais xwb. Mas hais txog qhov no no ces kuv yuav tham ib lo na. Ib txhia mas yog uas lawv uas haus dej haus cawv ces lawv yuav laig dej laig cawv thiab, tiam sis mas kuv yeej tsis tshua laig dej laig cawv na, rau qhov uas kuv niaj tsis haus dej haus cawv ces kuv tsis tshua laig dej laig cawv. Koj laig dej laig cawv los koj yeej hais tib yam, tiam sis koj pauv los hais tias laig dej laig cawv no xwb na. Ces koj tsuas pauv li ntawd xwb, ho koj laig mov xwb ces koj tsuas hais li kuv hais no xwb tau lawm. Tej tug mas lawv kuj txawj zaj ntau tab sis mas txawm hais ntau los yeej kawg ib yam li uas yus hais me li no xwb thiab. Ces qhov no yog qhov yooj yim. Ces thib no ces yog kuv yuav laig rau uas kuv niam lawm na. Ces rau tau ib qho mov. Ces koj rov qab hais li qub xwb thiab. Os, kuv niam, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv noj tsiab peb caug hmo ntuj tuam hnub xiab peb ces kuv yuav xub npwm xub laig os, nej tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus, nom ces nti mov haus ces nti ntsam, nti plaub nti ntug, nti xaiv nti lus, nti khawv yeej khawv ywg, nti khawv txiv khawv kuv, nti nag nti qab, nti su tawg su ntshab, rau nraum toj nraum pem ces kuv ua tub ua kiv ncig qab ntuj rau hauv ntuj ua tau nom tau haus ces kuv yuav xub npwm xub laig nej tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus. Li no. Os, txiv Tuam, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv noj tsiab peb caug hmo ntuj tuam hnub xiab peb ces kuv yuav xub npwm xub laig koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus, nom ces nti mov haus nti ntsam, nti khawv yeej khawv ywg, nti khawv txiv khawv kuv, nti nag nti qab, nti su tawg su ntshab, nti vim dag vim npog rau nraum toj nraum pem ces kuv ncig qab ntuj rau hauv ntuj ua tau nom tau haus ces yuav xub npwm xub laig koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus. Eb, txiv Yeeb os, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv no tsiaj 30 hmo ntuj tuam hnub xiab peb ces kuv yuav xub npwg xu lais os, kom tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus, nom ces nti mov haus ces nti ntsaum, nti plaub nti ntug, nti khawv yees khawv ywg, nti khawv txiv khawv kuv, nti nas nti qab, nti su taw su ntshab rau nraum toj nraum peg ces kuv ua tus ua kiv ncig qab ntuj rau hauv ntuj ua tau nom tau haus ces kuv yuav xub npwg xu lais kom tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus. Ces thib no ces yus laig cov uas txheeb ze yus tag ces thib no yus ho yuav los laig ib teg rau uas tus hlob tus yau tuav npe tsis txhij tuav npe tsis txhua kom los nrog noj nrog haus no na. Ces diav no no ces yog uas diav ntawv na. Ces diav ntawv tag no ces mus rau Xwm Kab los Yej Txhiaj Meej pem xeeb os. Ces tag qhov no ces tag li ntawd lawm xwb na. Eb os, tus hlob tus yau tuav npe tsis txhij tuav npe tsis txhua sawv daws, kuv no tsiaj 30 hmo ntuj tuam hnub xiab peb ces kuv yuav xub npwg xu lais os, nej tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus, nom ces nti mov haus ces nti ntsaum, nti plaub nti ntug, nti xaiv nti lus, nti khawv yees khawv ywg, nti khawv txiv khawv kuv, nti nas nti qab, nti su taw su ntshab rau nraum toj nraum peg ces kuv ua tau nom ua tau haus ces kuv yuav xub npwg xu lais, nej tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus. Ces ntawm diav kawg nkaus no no ces yog diav uas rau Xwm Kab los Yej Txhiaj Meej pem xeeb dab roog dab hluas na. Diav no ces yog diav kawg lawm os. Eb os, Txhiaj Meej pem xeeb os, Xwm Kab los Yej Txhiaj Meej pem xeeb os, dab roog dab hluas sawv daws os, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv no tsiaj 30 hmo ntuj tuam hnub xiab peb ces kuv yuav xub npwg xu lais os, nej tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus, nom ces nti mov haus ces nti ntsaum, nti plaub nti ntug, nti xaiv nti lus, nti khawv yees khawv ywg, nti khawv txiv khawv kuv, nti nas nti qab, nti su taw su ntshab rau nraum toj nraum peg ces kuv ua tus ua kiv ua tau noj tau haus ces yuav xub npwg xu lais, nej tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus. No ces diav uas hauv vaj hauv tsev no ces peb tsuas laig li no lawm xwb na. Ces diav kawg nkaus no no ces yog diav uas rau uas tim tswv teb chaws, seb koj nyob lub zos hu li cas, koj nyob lub zos hu li cas ces koj uas laig lub zos ntawd na ib diav na. Eb os, Alaska li teb chaws, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv no tsiaj 30 hmo ntuj tuam hnub xiab peb ces kuv yuav xub npwg xu lais os, koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus, nom ces nti mov haus nti ntsaum, nti plaub nti ntug, nti khawv yees khawv ywg, nti khawv txiv khawv kuv, nti nas nti qab, nti su taw su ntshab rau nraum toj nraum peg ces kuv ua tus ua kiv ncig qab ntuj rau hauv ntuj ua tau nom tau haus ces kuv yuav xub npwg xu lais, koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus. Ces hais txog ntawm kev laig dab ces nws tag li no lawm xwb na. Ces los txog, ho rov qab los txog ntawm lub rooj mov, ces los noj ib qho mov pauj dab, ces los noj ob peb khau mov pauj dab. Hais txog qhov kev noj mov pauj dab no no ces tsis yog hais tias uas yus yog tus uas ntov pob ntoos es yus thiaj noj tau xwb. Yog hais tias thaum uas yus twb ntov pob ntoos tag li no lawm no ces tej poj niam me nyuam los nrog yus noj mov los yeej tau lawm na. Ces yus los noj mov xwb. Ces dhau qhov no no ces kuv ho yuav tham ib qho me ntsis tshaj zog rau nej tau paub. Hais txog ntawm peb tsev Hmoob no no ces hais txog ntawm uas cov diav peb tso hauv no ces peb tsis muab txhom li uas lwm haiv Hmoob na, peb cov uas Hmoob Xyooj Tsiab no ces peb tsis muab txhom, peb tsuas muab tso rau hauv lub tais xwb. Ces peb muab tso rau hauv lub tais ces nws txawm yuav tig li cas zoo li cas, ntxeev tiaj khwb rwg los peb yeej tsis khes li, tsuav tso rau hauv lub tais lawm xwb. Ces peb uas tsis muab txhom na, nco ntsoov hais tias peb tsev Hmoob no peb tsis txhom diav li ntawd. Thiab ib qho ntxiv, peb tsev Hmoob no no ces thaum peb laig dab lawm no ces peb tsis hais tias niam no xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv no tsiab 30 hmo ntuj tuam, hnub xiab 3 ces kuv yuav xub npws xus lais os, kuv niam os koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus. Peb tsis hais tias niam no no na. Peb tsev Hmoob no mas peb hais tias, eb os, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv no tsiab 30 hmo ntuj tuam, hnub xiab 3 ces kuv yuav xub npws xus lais os, kuv niam os koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus, nom ces nti mos haus nti ntsa os, nti plaub nti ntug, nti xais nti lus, nti khawv yees khawv ywg, nti khawv txiv khawv kuv, nti nas nti qab, nti su tawg su ntshab, nti vim dag vim npog rau nraum toj nraum pem ces kuv ua tus ua kiv ncig qab ntug rau hauv ntuj ua tau nom tau haus ces kuv yuav xub npws xus lais koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus no xwb ces koj nchuav rab diav mov xwb. Mas peb tsev Hmoob no mas peb tsis hais tias niam no no na, peb hais tias eb os no na. Mas koj txawm yuav hais tias, eb os, kuv niam os, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv no tsiab 30 hmo ntuj tuam, hnub xiab 3 ces kuv yuav xub npws xus lais koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus. Koj hais li no los yeej tau, ho koj cia li hais tias, eb os, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam es kuv no tsiab 30 hmo ntuj tuam, hnub xiab 3 ces kuv yuav xub npws xus lais kuv niam os no los koj yeej hais tau na. Tiam sis mas peb tsis hais lo tias niam no no xwb. Ces qhov no mas kuv muab tham ib los ntxiv, es sawv daws thiaj li to taub hais tias yog li cas. Ntawm kuv qhov clip video no, kuv yuav rov qab los mus recover li ib ob nqes los pom peb nqes los pom pov tseg nqes los xij peem nyob rau hauv uas qhov tseem ceeb uas kuv qhov clip video no uas hnub no kuv ua nws muaj peb nqe tseem ceeb. Qhov nqe ib ces yog uas koj ho yuav los mus hais li cas rau koj lub thaj uas koj teeb thaum koj noj peb caug. Nqe ob, thaum koj los mus ntov pob ntoo los puas los laig dab ntawd koj yuav hais li cas. Nqe peb, thaum uas koj tawm mus lawm nraum zoov es koj nqa diav mov uas koj laig dab ntawd mus laig dab teb dab chaw ntawd koj yuav hais li cas. Mas kuv qhov clip video no mas muaj peb qho no qhov tseem ceeb, ces kuv rov qab los recover rau tom kawg no. Ces kuv ho hais ob peb lo lus faj seeb rau uas cov niam cov txiv uas yog cov coj dab coj qhua los puas yog cov yog niam yog txiv, uas kuv qhov clip video no kuv tsuas hais los mus rau cov hluas tam sim no uas lawv tseem tsis tau paub txog peb Hmoob kev cai dab qhuas xwb. Kuv kuj tsis tau uas yuav los mus hais qhuab qhia nej cov ua niam ua txiv los puas yog cov uas cov coj dab coj qhua. Kuv kuj tsis tau los hais qhuab qhia nej los puas los mus hais cuag li kuv paub paub los puas kuv keej keej. Kuv tsuas los hais qhia rau tej tug uas nws xav paub hais tias noj peb caug ne nws yuav ua li cas xwb. Es txawm hais tias kuv hais qhov twg tsis raug nej siab tsis haum nej siab los kuv thov zam lub txim thiab. Es kuv tsuas hais li no rau nej xwb es nej txhob xav li cas. Ces qhov no ces kuv yuav mus piav txog kiag rau thaum uas pib hais tias peb mus lwm qaib tom uas tshav noj peb caug los, ces peb los txog tsev peb ho yuav los ua dab tsi. Ces thaum peb los txog tsev ces peb uas los mus hu plig. Yav ntuj qub qab mas peb muaj kev mus lwm qaib tom tshav pob los puas yog tom tshav suab puam los, tiam sis mas xab maim peb nyob teb chaws Amelikas no ces peb tsis muaj lawm. Ces yog peb tsis muaj ces tsaus ntuj ces peb hu plig. Peb hu plig ces peb hu plig tag ces peb los mus laig dab los puas yog los mus ntov pob ntoos. Ces hmo ntawd yog hmo peb hu tau hais tias hmo tsiab peb caug hmo ntuj tuaj no na, hmo ntawd os. Tsis tau yog tsiab peb caug hmo ntuj tuaj hnub xiab ib no, hnub ntawd mas tseem yog tsiab peb caug hmo ntuj tuaj xwb. Ces tag kis mas mam hu tau hais tias tsiab peb caug hmo ntuj tuaj hnub xiab ib. Ces puag nraud ces mam li xam tau tias tsiab peb caug hmo ntuj tuaj hnub xiab ob. Ces puag nraud ub mas mam xam tau tias tsiab peb caug hmo ntuj tuaj hnub xiab peb. Mas kom nej los mus hlawv xyab mas nej yuav tsum cais ob qho no kom meej meej. Nej yuav tsum paub tias hnub no yog tsiab peb caug hmo ntuj tuaj, tag kis mas yog tsiab peb caug hmo ntuj tuaj hnub xiab ib. Puag nraud mas mam yog tsiab peb caug hmo ntuj tuaj hnub xiab ob. Puag nraud ub mas mam yog tsiab peb caug hmo ntuj hnub xiab peb no. Ces thaum nej los laig dab los nej yeej hais tias tsiab peb caug hmo ntuj tuaj xwb. Tag kis mam hais tias tsiab peb caug hmo ntuj tuaj hnub xiab ib no, nej laig dab los nej yeej hais tib yam li no thiab os. Ces qhov no no ces txog thaum uas koj los mus hu plig peb caug tag ces koj los mus uas hau tau ib tug qaib ces siav ces koj yuav los mus uas ntov pob ntoos no ces koj los mus hlawv xyab rau pem thaj ces koj hais li no na. Hmo ntawd yog hmo tsiab peb caug hmo ntuj tuaj xwb ces koj hais tias, o, xwm kab los yej txhiaj meej pem xeeb dab roog dab hluas, los pom kuv niam os, kuv txiv os, los pom yog kuv tus txiv ntxawm os, los pom txiv ntxawm, kuv tus txiv ntxawm os. Tej ntawd tag ces koj hais tias xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, o, kuv noj tsiab peb caug hmo ntuj tuaj kuv yuav xub npwg xu lais nej los nrog noj los nrog haus os. O, nej yuav los noj los haus nej yuav nqa kom tooj kom hlau los roos kuv ib tse 20 leej kom nyob ntshiab li dej huv li txhuv. O, kuv mus laj fab kom tsis ntsib mob, mus thoob fab kom tsis ntsib nkeeg, kuv ua tau noj tau haus kuv yuav xub npwg xu lais nej sawv daws los nrog noj los nrog haus. Nej tsuas hais li no xwb. Ces qhov no ces nej yeej tsuas hais txhua zaus los nej yeej hais ib yam li no xwb. Tiam sis mas nej pauv qhov hais tias tsiab peb caug hmo ntuj tuaj thiab tsiab peb caug hmo ntuj tuaj hnub xiab ib no na, ces nej tsuas pauv qhov no. Ces tag kis yog hnub xiab ib ces nej hais tias, o, xwm kab los yej txhiaj meej pem xeeb dab roog dab hluas, o, kuv niam los pom kuv txiv los pom kuv tus kwv, los pom kuv tus txiv ntxawm tej ntawd hais lawv cov npe tag ces koj hais tias, kuv noj tsiab peb caug hmo ntuj tuaj hnub xiab ib, o, kuv yuav xub npwg xu lais nej sawv daws los nrog noj los nrog haus. O, nej tuaj noj tuaj haus nej yuav nqa kom tooj kom hlau tuaj pov hwm pov yawm kuv ib tse 20 leej kom nyob ntshiab li dej huv li txhuv. Kuv ua tub ua kiv los pom kuv ua tau noj tau haus, kuv yuav xub npwg xu lais nej los nrog noj los nrog haus. Nej los nrog noj los nrog haus nej yuav pov hwm pov yawm kuv ib tse 20 leej no xwb ces nej muab uas xyab txhos tag rau ces nej mam li los mus laig dab xwb. Qhov no no ces qhov txawv ces yog qhov hais tias hnub xiab ib xiab ob xiab peb nej cais kom meej no xwb na. Ces cov ntsiab lus ces nej yeej hais tib yam xwb tiam sis mas nej cais qhov xiab ib xiab ob xiab peb, xiab peb ntawd kom meej rau yus lub thaj ntawd kom lawv paub hais tias yog xiab ib xiab ob xiab peb lawm. Tsiab peb caug hmo ntuj tuaj los yus hais tias tsiab peb caug hmo ntuj. Ces dhau qhov no ces nej los mus laig dab los nej ua tib yam li ntawd na. Yog hmo ntawd tsis yog xiab ib ces nej txhob hais xiab ib na, nej hais tias, peb cov Hmoob mas peb hais tias, peb tsis hais tias niam no no, peb hais tias es os no na. Ces thaum koj los mus laig dab ces koj los mus hais tias, Xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv no tsiab 30 hmo ntuj tuam hnub xiab ib ces, qhov no ces yog xiab ib os, ho yog tsaus ntuj xwb ces koj txhob hais xiab ib os, koj hais tias, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv no tsiab 30 hmo ntuj ces kuv yuav xu npws xu laig os, kuv niam, koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus, nom ces nti mov haus nti ntsam, nti plaub nti ntug, nti xaiv nti lus, nti khawv yees khawv ywg, nti khawv txiv khawv kuv, nti nas nti qab, nti su tawg su ntshab, nti vim dab vim npog rau nraum toj nraum pem ces kuv ua tug ua kiv os, nci qab ntuj dhau hauv ntuj ua tau nom tau haus ces kuv yuav xu npws xu laig, koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus. Koj tsuas hais li no xwb, koj hais tsawg tus neeg los koj tsuas hais li no xwb. Koj tsuas pauv los hais tias kuv niam os los puas yog, koj hais koj tus txiv ntxawm los puas ntawd lub npe, ib yam li kuv muaj ib tug kuv tus txiv ntxawm mas hu ua txiv Yeeb no ces kuv yeej hais tias txiv Yeeb os no li os. Ces qhov no ces koj pauv li no, ces thaum koj pauv li no tag ces koj hais koj cov neeg txheeb ze tag no ces muaj ib qho ces ib yam li cov dab kwv dab tij uas koj tuav tsis txog lawv cov npe na, ces koj tsuas hais rau, hu ib los rau lawv xwb. Ces qhov no ces koj hais li no na. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuam, tias, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv no tsiab 30 hmo ntuj tuam hnub xiab ib ces kuv yuav xu npws xu laig os, tus hlob tus yau, tua npe tsis txhij tua npe tsis txhua sawv daws tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus. Nom ces nti mov haus nti ntsam, nti plaub nti ntug, nti xaiv nti lus, nti khawv yees khawv ywg, nti khawv txiv khawv kuv, nti nas nti qab, nti su tawg su ntshab, nti vim dab vim npog rau nraum toj nraum pem ces kuv ua tug ua kiv ua tim ua viv ua tau nom tau haus ces kuv yuav xu npws xu laig, koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus. Qhov no ces koj hais tag nrho rau cov uas yus tej dab tej kwv tej tij tej sab nraud uas yus yeej tsis paub lawv npe, ces yus hais tag nrho li ntawd ces qhov no ces yus hais li ntawd xwb os. Ib txhia mas lawv txawj txawj hais mas lawv kuj hais ntau ntau, tiam sis peb cov hluas xab maim no mas peb nyiam hais yooj yooj yim xwb, tsuav siv tau xwb ces ok. Peb kuj cav tsis txawj hais tej niag lo uas qhaib lus Suav los pom nim cuag li uas hais lus Suav tej kuag tej kuag nrog cov no. Kuv xav tias yus twb tsis to taub thiab yus txhob mus hais tej cov niag lus txawv txawv li ntawd xyov yus txhais puas tau xyov nws pes li cas. Ces qhov no ces koj hais li no tag ces diav no yog diav yuav luag kawg lawm na. Ces tshuav ib diav ces yog diav kawg, ces diav kawg no no ces yog diav uas xwm kab los yeej txhiaj meej pem xeeb na. Ces diav no ces koj hais li no, xwm kab los yeej txhiaj meej pem xeeb os, dab roog dab hluas sawv daws, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv no tsiab 30 hmo ntuj tuam hnub xiab ib ces kuv yuav xu npws xu laig, koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus, nom ces nti mov nti ntsam, nti plaub nti ntug, nti xaiv nti lus, nti khawv yees khawv ywg, nti khawv txiv khawv kuv, nti nas nti qab, nti su tawg su ntshab, nti vim dab vim npog rau nraum toj nraum pem ces kuv ua tug ua kiv ua tau nom tau haus ces yuav xu npws xu laig, koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog haus. Lo no ces yog ntawm xwm kab los yeej txhiaj meej pem xeeb lawm na. Ces lo no ces yog lo kawg los, diav no ces yog diav kawg nkaus lawm. Mas diav kawg nkaus no no ces kom koj nco ntsoov hais tias hnub xiab ib ces koj yeej hais rau hais tias hnub xiab ib noj tsiab 30 hmo ntuj tuam hnub xiab ib no na. Yog hais tias hnub xiab ob ces noj tsiab 30 hmo ntuj tuaj hnub xiab ob no. Hnub xiab peb ces hais tias noj tsiab 30 hmo ntuj tuaj hnub xiab peb no na, es cais kom meej meej li no. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Ces dhau qhov ntawd ces diav kawg nkaus uas xus thaib tiag tiag ces yog mus kawg rau nraum zoov os. Ho diav no mas yog diav uas xwm kab los yeej txhiaj meej pem xeeb no mas kawg rau hauv koj lub tsev lawm na. Ces koj yuav hais, koj yuav laig dab dua ces yuav yog tag kis lawm os. Ces koj rov qab muab rab diav daus kiag ib qho mov ces muab kiag qho nqaij tso ces ntse kiag ib qho kua rau hauv ces koj nqa tawm plaws mus nraum zoov. Ces koj tawm plaws mus nraum zoov no ces koj mus txog nraum zoov no ces koj hais li no na, seb koj nyob lub zos hu li cas, koj nyob Milwaukee pob, koj nyob La Crosse pob, los pom koj nyob Minnesota pob, Saint Paul pob no na. Ces koj hais koj lub zos na. Ces qhov no mas kuv tsuas hais li uas peb yog peb hais Hmoob peb hais ev os no, tiam sis mas nej mas nej hais niag no no. Ces peb mas peb hais ev os no ces kuv tsuas hais tias peb hais ev no xwb na. Ces koj hais tias ib yam li tam sim no kuv muab piv txwv hais tias yog koj nyob rau uas La Crosse no na, ces koj tias, ev os. Ces qhov no ces yog uas koj tawm mus nraum zoov na, ces koj mus txog nraum zoov ces koj hais tias, ev os, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv no tsia peb caug hmo ntuj tuam hnub xiab peb ces kuv yuav xub npws xu lais os, Onalaska li teb chaws os, La Crosse li teb chaws os, koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog hau, nom ces nti mo, hau nti ntsam, nti plaub nti ntug, nti xais nti lus, nti khawv yees khawv ywg, nti khawv txiv khawv kuv, nti nas nti qab, nti su tawg sub ntshab, nti vij da vij npog rau nraum toj nraum peb ces kuv ua tus ua kiv, kuv ncig qab ntug rau hauv ntug ua tau nom tau hau ces kuv yuav xub npws xu lais, koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog hau. No mas kuv hais tias tim tswv li teb chaws Onalaska li teb chaws La Crosse li teb chaws no, mas La Crosse li teb chaws mas La Crosse mas yog khauv dim ho Onalaska mas yog xiv dim. Ces koj hais kiag tau uas ob lub npe no ua ke los tau. Ho yog hais tias koj nyob La Crosse xwb ces koj yeej tsuas hais kiag La Crosse xwb los yeej tau. Koj nyob Saint Paul ces koj yeej hais kiag Saint Paul, yog koj nyob Saint Paul ces koj yeej hais kiag Saint Paul na, koj yeej hais tias, ev os, xyoo laus tas xyoo tshiab tuam ces kuv no tsia peb caug hmo ntuj tuam hnub xiab ib ces kuv yuav xub npws xu lais os, La Crosse li teb chaws os, Saint Paul li teb chaws os, los nrog nom los nrog hau, nom ces nti mo, hau ces nti ntsam, nti plaub nti ntug, nti xais nti lus, nti khawv yees khawv ywg, nti khawv txiv khawv kuv, nti nas nti qab, nti su tawg sub ntshab, nti vij da vij npog rau nraum toj nraum peb. Kuv ua tus ua kiv ncig qab ntug rau hauv ntug ua tau nom tau hau ces yuav xub npws xu lais, koj tsuas los nrog nom tsuas los nrog hau. No mas yog koj nyob Saint Paul, ces koj hais rau Saint Paul na. Ces tag li no ces koj muab diav mov ntov kiag pov tseg xwb ces koj tig rov qab los tsev xwb. Ces tas li ntawd xwb na, ces qhov clip video hnub no kuv los tham ces tsuas qhov tseem ceeb ces tsuas muaj peb qho no xwb. Ces kuv los muab record rau nram qab no es tej tug nws ho saib saib qhov pem nws tsis to taub los nws ho los mloog qhov nram no. Nws mloog qhov nram no thiab qhov pem thiab ces tej zaum nws yuav to taub zoo. Ces ua tsaug nej sawv daws na es npais npais nej na.